Ministériu Saúde entrega karreta multifunsaun ida ba Sentru Saúde Internamentu Munisípiu Viqueque, hodi utiliza ba servisu saúde nian. Iha selebrasaun Loron Nasionál Saúde ba dala 11, Ministériu Saúde entrega karreta multifunsaun ba Servisu Saúde Munisípiu Viqueque, nune'e bele halo evakuasaun ba pasiente sira, no hala'o mós programa seluk iha komunidade nia leet. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu, José dos Reis Magno hatete, karreta multifunsaun ne'e hodi ajuda pesoál saúde sira, tanba haree husi jeografikamente munisípiu Viqueque ne'e área luan. Agora, ohin karreta multifunsaun ne'e, nia bele ba operasionál, bele uza, i nia bele halo evakuasaun pasiente, tanba nia fasilidade iha laran ne'e kompletu loos. Mas agora fila ba señór diretór Servisu Munisipál da Saúde Viqueque, liuliu Servisu Saúde Internamentu, mak jere didi'ak karreta ne'e, halo didi'ak, para atu nune'e bele uza ba tempu naruk. Nune'e mós Diretór Servisu Saúde Munisípiu Viqueque hatete, karreta ne'ebé entrega husi Ministériu Saúde sei ajuda servisu ekipa saúde nian iha munisípiu Viqueque. Ohin ita simu multifunsaun ida-ne'e tanba ita-nia karreta multifunsaun Viqueque vila nian uluk hetan monu asidente iha Osu, entaun karreta ida ne'ebé maka multifunsaun Osu nian ne'ebé uluk hetan asidente, tanba de'it karreta Osu la iha, Ministériu Saúde oferese tan karreta foun ida mai hodi troka fali karreta ne'ebé maka monu ne'e. Entaun karreta ne'e ita uza fali, hadi'a tiha ita uza fali mai iha be Sentru Saúde Viqueque Vila. Maibé karreta ne'e agora nia kondisaun la di'ak, suar ona. Entaun agora daudaun sei iha hela Dili. Tanba se multifunsaun Viqueque la iha, entaun tanba hanesan ohin ita-nia Diretór Nasionál Lojístika Patrimóniu ko'alia dehan katak karreta ne'e ita utiliza la'ós ba de'it evakua pasiente, maibé ita halo atividade seluk hanesan PIS, tratamentu konsulta, programa integradu saúde nian. Ita SIS ka buat sira-ne'e hotu, iha atividade balu ne'ebé screening, ne'e ita uza karreta sira-ne'e hotu, ne'e uza karreta multifunsaun. Karreta multifunsaun iha munisípiu Viqueque hamutuk unidade lima, no karreta ambulánsia unidade rua, ne'ebé iha kondisaun di'ak hotu hodi tula pasiente sira. Enkuantu postu saúde iha munisípiu Viqueque hamutuk 43, sentru saúde lima, inklui sentru saúde internamentu. Dilma Suzeti, GMN.